Kabayatanan na surok 1 million pesos gatad ti maatap a shabu ang naala iti pagtaengan ti maysa a tricycle driver idiay Tuguegarao City. Kabayatan na 50,000 pesos gatad ti alahas ti senior citizen iti Alakapan Cagayan at tinakaw dagiti saan pay anabigbig nga individual. At report ni Dianne Monica Tucay. Nakamagtimay sa babae kalpasan na natakwatan ti pulisya babaan iti search warrant operation iti pagtaengan na tinasurok 1 million pesos agatad ti shabu idiay Tuguegarao City. Ti suspect kat agtawan iti 37 may sa tricycle driver ken residente iti ugak sur Tuguegarao. Naala iti pagtaengan ti suspect ti 8 a pakete a naglaon iti mapatapata a shabu nga agdagsen iti 150 grams. Pakiramanan ti may sa a plastic sachet, 2 a disassembled glass tube, may sa a tutor, cellphone, 2 a weighing scale, kenda dumapay a drug paraphernalia. Karaman dayto iti listahan nagiti high value individuals. Nga imon una asimuko iti kampanya kontra iti illegal a droga kadagiti kalabas atawan. Mapilaan ti suspect iti kaso a panaglabsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabayatan na, makita iti video dagiti grupo ti budol-budol gang no sa dinno biniktimada ti maysa a 63-year-old sa Dianne Monica Tucay, Alakapan, Cagayan. Dagiti suspect kat buklan ti talo nga individual. Ti modus daket nagurong da iti balay ti biktima a nagilaklako iti LGP regulators. Kalpasan dayta, sinubleanan dati senior citizen ang nagpabigbig kas kamong ti opisina ti DSWD nga agsensus. Dita nga inalilaw dati biktima aging nga naalala ti agarop 45 to 50,000 pesos agatad ti alahas ti biktima. Mapapatipay nga adadagiti imunan a biniktimada sa J. Gonzaga kan Santa Ana. Mapalpalagi pandagiti umili iti panagridam ken panaganad kadagiti nasao a teknik tapno malapdan ti panakabiktimada. Saan man anang ipaay ti Alakapan Municipal Police Station iti kanayon na komento kan saan da nga amo tinapasamak. Dianne Monica Tucay para iti Pagilya.